Lôn hakon yakin lôn. Aceh nyoe meunyoe taneuk peumaju, ha? Kon deungon nilai-nilai syariat, han maju Aceh. Ha? Geuban cit, Aceh kon maju, Aceh jeuet keu Majusi. Ha? Uroe nyoe bék peusalah po nyoe, bék peusalah po jih. Peue nyang ka ibi lé Jakarta, peubuet. Bék gadoh tapeugah-peugah geutanyoe, Jakarta ipeungeut geutanyoe, ipeungeut geutanyoe, ipeungeut geutanyoe ka na ngeut. Meunyoe neukheun lé Imam Ghazali, kita selalu menyalahkan zaman, padahal zaman tidak pernah bersalah. Justru kitalah yang bersalah karena tidak pandai memanfaatkan zaman. Sabe geutanyoe peusalah Jakarta, sulet Jakarta, ci sulet jih. Ha, ipeungeut geutanyoe, meunyoe ka tateupeue ipeungeut geutanyoe, geutanyoe pakon ngeut. Ha? Pakon ngeut. Ha? Geutanyoe tahadapi, meunyoe tateupeue nyan ureuëng seumeungeut, ka tatong hadapi. Nyang keujeuet geutanyoe bék ngeut. Bék ngeut, bék seumeungeut, bék keunong peungeut. Ilôn cocok nyang ata Bang Akmal peugah. Dan ilôn nyoe lôn mat peue nyang sampaikan lé soe bunoe Rajif dari Nasdem kan? Nyoe lôn mat ata nyoe. Ha, taeu kiban tu. Ha, ka? Sebab tateupeue nyang ka-ka ilée, mudah-mudahan nyoe niat baik dari Nasdem nyoe tasambot. Lah, tapi pengalaman-pengalaman itu na padub droe, wakil wali kota, wakil bupati geutanyoe, dudoe lôn hana seuarah teuntang agama tu. Maka meunyoe keuneuk bangun Aceh, harus na keseimbangan antara pembangunan nyoe dengan pembangunan syariat. Mandua harus sejalan. Ya, ilôn pih tanyoe baleue lôn teurimong jamé dari Jakarta. Geujak keunoe, gobnyan keurija di UN di Jakarta, di Amerika deh. Ya, tanyong teuntang bank konvensional. Bah tanyong lom lah. Peue nyoe, lheueh piléh ulama treuk, eh? Nyan ka peutamong bank nyan, nyan kan ka geupoh ulama treuk. Eh? Nyang hinan phon laju reuloh treuk. Eh? Nyang hinan phon reuloh. Dan geupeugah lé ibu nyan tanyoe bak lôn. Ndak, di bank syariah itu operasionalnya sama juga seperti bank konvensional. Meunyoe sama keupeue sini peutamong bank konvensional lom Aceh, nyan laju neupeujalan. Eh? Peue ni peutamong bank konvensional lom nyoe ka sama. Eh? Nyang peue laén ka na nan lé syariat, jika tateupeue nyoe buet peungeut-peungeut. Eh? Ha, buet peungeut-peungeut. Mudah-mudahan komitmen Nasdem, begitu juga komitmen ureuëng nyang laén, partai-partai nyang laén, meunyoe butuh ulama, meunan cit dukungan daripada rakan-rakan baik nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, Teungku Akmal, teukeudi ulama nyoe geucok lé wakil rakyat nyan. Nyang peutama doa bak droen, neusupport bék gagal dalam membangun Aceh. Meunyoe gagal membangun Aceh, di dalamnya ada ulama, nyan gagal selama-lamanya, itu akan gagal. Nyoe sagai bak lôn. Ilôn pun kembali lôn nyatakan ilôn, ilôn neutanyong lé Abi Dayat ikeue Abu Mudi, droen na siap untuk waki mendampingi Tusop, pribadi lôn hana siap. Ombus. Eh? Mewakili. Ha, mewakili Ombus. Eh? Na siap, hana siap. Hana siap ilôn. Tapi meunyoe peurintah Abu, ilôn siap. Tetap, geutanyoe akan, karena secara partai nyoe memang ka koalisi, ka mendukung, mengusung bukan mendukung, tetap lagée nyoe. Tapi akan weueh até geutanyoe mandum, apabila nyang geucok lé Ombus kon dari kalangan ulama. Walaupun silakan mantong, silakan mantong, lôn pike lé Ombus sendiri, gobnyan harus geucek lapangan kiban. Kiban lapangan geutanyoe. Ha, nah, mudah-mudahan geutanyoe beubereh. Taneumita ureuëng beuseukali beuraya, tapreh 25 thon ukeue barô na. Hana meusidroe tokoh Aceh, baik dari komunitas dayah ataupun di komunitas nyang laén nyang saban lagée ayah. Gohlom. Jeuet bukti ente neuwoe gobnyan bak Allah. Ente neuwoe bak Allah ayah kiban sambutan, beuh, kiban masyarakat dipreh bak jalan. Ha, lagée nyan mantong, mudah-mudahan tameulakée bak Allah, detik-detik terakhir nyoe beuna saboh keputusan dari Ombus. Mudah-mudahan keputusan nyang geucok lé Ombus nyoe jeuet keu pasangan gobnyan yang akan membuat Aceh nyoe menjadi lebih mulia dari yang kaka. Keunoe mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tu, insyaallah ndek mungkin poh 4 lôn rasa lôn langkah bak tu. Gét, gét. Ya, na lôn tu inoe, insyaallah. Gét. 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 Eh? Lagée meunan lôn tuan lakée idin lé gohlom khanduri luho nyoe. Gét tu. Gét. Terima kasih tu. Gét. Meunyoe nyang, ai kamoe pun beungèh hari. Karena lagée nyoe jih nyang lôn rasa uroe nyoe, ureueng nyang berusaha untuk peugah keu göt nyan menurut kadang karakter droe. Göt, nyan menurut lôn ka göt. Jih kan menurut sudut pandang. Jadi meuseumiké uroe nyoe mungkin sudut pandang droe terlalu negatif, makanya watèe tapeugah nyan anggap nyan hal nyang hana göt, hal nyang tabu lah anggap kan. Tapi meunyoe bak ureueng cerdas, nyan visi misi nyang jroh kan. Ai kali kupeugah. Awak kamoe meunyoe meunang Malik, pokok jih singoh nyang peue na dia akan peugah saboh pabrik produktif untuk menampung tenaga kerja, mungkin lagèe pabrik boh karet, pabrik kondom, nyang meunan. Peugah haba lam fanatik buta. Betul, Pak. Awak aneuk-aneuk beuet nyang aneuk beuet mungkin nyang meunganggur, nyang ka woe gampông pakai keunan. Supaya bèk na lé angka pengangguran, karena kan semakin le mungkin di aneuk beuet kan na nyang woe gampông, jadi deungon na geupeugèt kon nyan di Teungku Meupat nyoe. Ka jroh berarti memang program nyan nyang payah geudukung. Fitnah. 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 Keu karena lagèe lôn rasa keu teubiet ide-ide lagèe nyan karena droe geumeurasa jameun nah. Fitnah. Kapah droe nyan Teungku Malik, peureute-peureute fanatik buta nyan, peureute masuk jakrong mulut. Fitnah. Ka cocok droe Teungku Malik nyan. Fanatik ulama jeuet nyang bèk fanatik bak meuli nah. Fanatik bak meuli. Nyang keu nyan Teungku Malik, nyan ka cocok. Nyang phôn ka meusapat ngon peureute awak rheng boh seudeukah. Nyang keudua peureute awak fanatik buta. Awak peubrôk gob nyak göt droe. Nyang ka meusapat ka cocok. Di meunoe nyang bèk sapat ngon Bang Teungku Malik, nyang bèk meusapat ngon ureueng ék caleg seureupuk siaduk ka 20 goe na lewat-lewat, hana modal. Gas, gas, gas. Di kamoe nyan peukara laén, nyoe peukara uroe nyoe nyang peunteng ilèe. Bèk meusapat ngon peureute ureueng, ureueng nyang fanatik buta. Bèk ureueng nyang meukat untuk nafsu kepentingan pribadi. Amaru, iro pun na ka ureueng jeuet beuet. Memang si Malik nyoe payah seutôt ureueng-ureueng lagèe Teungku Mim Blukat. Kalon tingkat perkataan Teungku Mim Blukat siap sabe, ho nyang geujak ijak, pat nyang iduek-iduek nyan. Hai, kiban cocok peureute rheng boh seudeukah du. Kan cocok that awak nyan kan doh lagèe tanya Ayah Muharram, peue tapeugah lom. Nyan lom ka meusapat dai jakrong bulut kan. Piah na kamoe pi kan awak rheng boh seudeukah. Nyang geuboh nan awak rheng seudeukah kan, caleg ngon dai peue-peue buplueng teumandum. Minggu nyoe buplueng keunoe, minggu jéh buplueng keudeh. Nyang geuboh nan awak rheng seudeukah, awak hana mampu menjalani struktur caleg kan. Igai pakai péng kita nyoe tahu spanduk udah uroe nyan geuboh nan ureueng rheng boh seudeukah. Nyan, Teungku Malik iro ni, awak-awak ikot nyang neupeugah sajan droe ni. Peureute awak-awak meutuat tu. Hai, Anis barosa kan. Hai, Anis pakai lempuih boh seudeukah Anis beuh. Ha, awak rheng boh seudeukah tu. Hai, Bang Esel. Nyoe Nyak Malik nyoe ka lheueh meuruduek bak Teungku Mim Blukat. Teungku Malik. Nyak Malik nyoe ka lheueh meuruduek bak Teungku Mim Blukat nyan. Tapi mantong jih keunan keumudong. Teungku Malik. Meusuet deh jakrong bulut, Teungku Malik. Ka jikerontokan inoe. Buet watèe uroe ka tamong lé jakrong bulut. Oleh rheng di boh seudeukah, nyang keu nyang buet watèe uroe. Peugah droe fanatik buta, hana payah-payah, hana peue-peue, pi keun-keun keu gob. Hai, daripada tapeungeut-peungeut Bang Nazar watèe uroe, lakèe péng bak Bang Nazar, peugah jak mita tim ses, padahai jak cako ureueng bui tim jeuet keu tim ses pri, daripada lagèe nyan kon gak rheng boh seudeukah. Nah, caleg, caleg ka lôn that-that le ka dai caleg hana lewat-lewat. Teungku Malik nanti tim fanatik buta. Ketua partai yang Teungku Malik. Teungku Malik. Neuteupeue deh Teungku Malik, dak krong mulut. Neupiôh deh Teungku Malik, neupiôh deh. Lingkungan Teungku Malik. Nyan hadis-hadis neusak langkeh keudeh. Enteuk dah baca hadis bak mimbar masjid. Neupiôh deh. Baroesa kan. Baroesa awak nyoe kan, pat watèe dipertanyakan masalah péng nyan, langsung payah plueng kalon, Teungku peue, ngon Teungku Abdullah Badai Jrat. Masalah péng kampanye, nah, masalah péng partai. Langsung payah plueng, rupa jih ureueng hana meunang, rupa jih habéh geucue péng keu gobnyan, kudeungoe geuh. Man nyoe kon nyoe, kon meusti kon dari lôn, kon na ureueng peugah lah. Teungku Malik. Habéh geucue péng keu gobnyan. Hai Teungku Malik, nyan ban-ban jakrong bulut sidroe. Ajeut nyan Teungku Malik. Iji meunyoe peugah haba ngon di train dua train, pane na mengarah that. Iji Teungku Malik. Bang Teungku Malik, nyan visi misi Teungku Malik. Visi misi peuteuna. Teungku Malik. Neubuka mic. Peuteuna. Visi misi. Teungku Malik, nyang ka jeuet neusuet keudeh jakrong bulut nyan. Kukalon lam lingkungan awak droeneuh nyan, peureute awak preh-preh boh seudeukah dum nyan Teungku Malik. Hanjeuet keubuet nyan. Meunoe awak fitnah Bang Ezel kan, leubeh gèt tapakai jakrong bulut daripada token bulut. Nyan, meunyoe jakrong bulut, tapakai. Angkeuh, maka jih lôn peugah bunoe neusuet keudeh, meunyoe bak token bulut nyan ka jeuet neusuet droe. Neusuet lé token bulut, bèk fanatik buta droeneuh Teungku Malik. Nyoe peureute-peureute nyoe ngon, kiban cara lé droeneuh. Cukup grak, cukup grak pih droeneuh Teungku Malik. Ka santeuk. Nyan karak santeuk droe ngon peureute fanatik buta nyan Teungku Malik. Hai Bang Abdul Badai Jrat, neupiteunah, abah idoken bulut lé lah abah, ha, kamoe dolo watèe neupeugah haba. Lawan debat gubernur kan Excel, Teungku Malik geumita nyang Muharram, geumita keugon. Beuna. Visi misi kan, bubrok-bubrok gob. Teungku Malik. Maka peureute awak fanatik buta. Buka mi Teungku Malik. Bèk neutumi. Droeneuh nyoe peureute-peureute fitnah dua train, orasi Batèe Jrat, Teungku Mi. Hai, meunyoe etika Batèe Jrat, hai, Teungku Malik. Nyoe kan, watèe peugah haba tadeungoe ubé-ubé raya kan, watèe tacék, buet iplueng-plueng spanduk, watèe ék spanduk, watèe ék spanduk, watèe ék caleg. Maka jih hana suara duek Bang Nazar gara-gara nyoe model-model nyoe caleg. Siôn spanduk, minggu nyoe buplueng keunoe, minggu jih buplueng keudeh. Nyan leubeh gèt daripada buplueng-buplueng. Nyang keuh nyang geuboh na paréng boh seudeukah, ha, paréng boh 2 M. Cukup. Awak ring boh dua boh seudeukah. Ha, Teungku Malik. Teungku Malik. Ring boh seudeukah, ayo keudeh kon. Teungku Malik, neutarek hadis sikrek. Hai dumnoe seurangan. Dumnoe. Awak ring boh seudeukah, ayo caleg. Dumnoe seurangan. Hana hadis-hadis sikrek. Neutarek hadis sikrek. Rusak partai-partai, gitu ya. Nyang bamba. Jadi ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi berjuang, lagi atu, ada droe na Bang Saiful, ada droe na Bang Muslim. Jadi, hana meureumpok suara gara-gara ureueng lagèe nyoe. Gara-gara Bang Abdullah Badai Jrat, ka hana geujok péng kampanye, péng kampanye geubloe spanduk siôn. Geuhue-hue keunoe, geuhue keudeh, meuteumé le that spanduk, geuhue lé batang lé seureuk jih, geupeutoe nan siôn, geuhue lé keudeh bak ukeue keudai gob, geupeutoe lé di siôn ka. Meuteumé le that geupeugah spanduk, padahai hana ikeue tiang, ikeue rumoh siôn inan. Nyang baliho pi kon baliho bayeue, modal baliho cetak, peuduek bak 40, lhat inan. Beuh lagèe nyan mantong ka jeuet peugah keu gob awak ring boh seudeukah. Nyang kon nyata jih, nyang pemikiran terbalik nyan. Jih kon di saat aneuk peugah keu gob ureueng ring boh seudeukah. Ta cross check kiban droe, gara-gara droe teupeugah keu gob, hana meurumpok kursi, meusaboh pi. Peugah haba masalah. Masalah agama. Ai, meunyoe geutanyoe ureueng fitnah. Iji seunoe keuroe geutanyoe. Kiban Malik, na teutap seunoe keuroe nyoe. Awak ring boh seudeukah rupa jih. Teungku Malik, na teutap seunoe keuroe nyoe. Buplueng spanduk keudeh. Watèe beungoh jak bak keudai kupi, jak teuga boh seudeukah boh 2 M. Meunyoe na ék, Teungku Malik. Na teutap seunoe keuroe nyoe. Bèk, bèk leumah ulèe Teungku Malik. Alah, kukeulèe Teungku Malik. Meunyoe ka nurot ulèe hana kukeulèe, neupeugah peue laén Teungku Malik. Hana lé, hana kukeulèe Teungku Malik. Peugah laén Teungku Malik. Peugah laén Teungku Malik. Bak ukem bubu dah mulai dong. Aku paling. Teungku Malik. Hai, peue dah diskusi mangat awak ring-ring boh seudeukah. Teungku Malik. Neusaba. Ring-ring boh seudeukah ya, caleg. Pane meunan-meunan. Jadi mudah-mudah beutôi, caleg. Nyoe kon jameun-jameun, kon jameun mita caleg jalur langit nyoe. Demi modal dulu. Nyoe hana modal habéh. Teungku Malik ka gurée ulèe. Ah, tengah lah kan kali. Lanjut, lanjut. Aku kheun lé Imam Syafi'i, ilôn leubeh seunang lôn meudebat deungon 10 droe ahli ileumèe, namun lôn akan talu jika lôn meudebat deungon sidroe ureueng jahé, kan? Jadi tatok mic dah. Hai, beutôi, Teungku Malik. Mam, beutôi, Teungku Malik, ya, beutôi. Jadi meunoe, Teungku Malik. Bèk neuseutôt ureueng jahé, bèk neuseutôt seunok uroe nyoe. Ilôn meunoe, nyoe meunoe, Teungku Malik. Bèk neupiké lôn berarti ka lawan ureueng jahé, kon nyan. Uroe nyoe. Nyan droeneuh bèk na peugah Teungku Malik ureueng Aceh. Keunoe uroe nyoe neuseutôt meuramah deh. Nyang kali peurahot jameun Teungku Malik neubaca sejarah. Kan ada dekat uroe nyoe. Uroe nyoe ulama Aceh tubuh uroe nyoe, menurut droeneuh, Abang. Bèk na, hai kamoe saja ulama jih meuseutôt, saja Abu Baya Pasi. Saban di dan, saban di Abu Baya Pasi meuseutôt. Ulama jih meuseutôt. Abang, nyoe si Malik nyoe kon raya badan. Padahai kai peungeut isi mim bulukat. Hai Muharam. Hana peue neudong nyan awak peuplôh-peuplôh teupeunduek nyan si Abdullah watèe jrat nyan awak peuplôh-peuplôh teupeunduek hana pat. Kon nyamban si Malik nyoe nyamban bèk lé na harap BL bak nyan teupeue tanah mupèk kita. Mantong geumeudong rot nan. Hana ithèe roh bacut si Malik nyoe. Nyan tum kai peugroe keu isi mim bulukat. Mantong bak teumpat sok kadong. Teungku Malik ureueng meuileumèe gobnyan. Teungku Malik ureueng meuileumèe, muphom agama, kan na peundidikan sikula. Jadi watèe geupeusapat droe ngon peureté fanatik buta nyoe ka ragu teuh cit nyoe Teungku Malik. Kaya Teungku Malik nyoe meunyoe lagèe nyoe. Nyoe awak nyoe peureté rheng boh seudeukah dum nyan awak lam ija krông bulut dum nyan. Bèk neupeudeh awak rheng boh seudeukah Teungku Malik. Nyang rheng boh seudeukah, awak, nyang kheun Ai, kenyataan jih, Teungku Malik, Teungku Malik, kenyataan jih droe malam baroesa kon dipeugroe isi mim bulukat. Peue hana meurasa lagèe nyan droe keunan ka lai jakrong bulut nyan. Peue na meugroe kamoe beuklam malem ngopi. Beuklam malem jak kupi nyang maram. Peue na peugah? Memang droe Teungku Malik raya badan mantong nyambang kai peugroe lam moto bus geurongsokan. Nyan kamoe bak tarék kupi lam barô inan meuduek. Ui droeneuh, peue na peugah? Bangai maram. Ai peugah abang, peureté-peureté awak ring meunyoe kupi, meunyoe kupi saboh glah. Ngon peureté-peureté awak ring bak pandu hana. Bak peureté-peureté pandu hai peugah abang. Kamoe kupi ngon péng reuôh, bèk kupi ngon péng caleg. Teungku Malik nyoe memang. Bèk akhé sangat Bang Azhar. Nah, ya. Biasanya Teungku Malik nyoe memang hana teurasa. Teumbon mantong nyoe, teumbon mantong hana akai, nyan dum ka dipeuruek, hana meurasa dom. Berarti nyoe kon meunyoe roh kai pasoe lé jaku bah bungkôh. Peureté si Abdullah Batèe Jrah. Peureté si Raman Musang Warna-Warni. Peue tapeugah haba awak lé punggong. Awak lé punggong caleg. Nyan kalon, Teungku Malik, peureté. Nyan kalon, Teungku Malik. Awak fanatik buta. Nilai jakrong bulut nyan, Teungku Malik. Sayang, Teungku Malik. Ngon saboh glah kupi, saboh ka pasti. Kamoe saban ideologi. Kamoe akan meupeunang ulama kali nyoe meunyoe na ulama. Meunyoe hana nyang teuga mangai jih, tak hana ureueng meupeunang. Hai maleng fitnah. Hai maleng geubeuet nyang fitnah, na deungoe. Fitnah. Thôn 2017 pih nyan tes Quran, thôn 2024 pih nyan tes Quran, nyan kan gok canggung dah kira. Mualem thôn 2017 pih ayat nyan. Teungku Abang. Teungku Abang. Si paléh-paléh kamoe daripada ureueng ék moto bus, kamoe hana meuyak caci ulama daripada hantom caci Abu Narongan, hantom caci Abu Paya Pasi. Nyan kamoe ulama, bèk watèe hana trok heuet ka tayak caci ulama lé tanyoe nyan nyang hék ureueng nyoe. Kamoe. Nyan meunan. Ureueng nyeutôt Abu Paya Pasi, bèk tapeugah nyan. Malah go nyan. Kamoe meuteutôt si Abu Paya Pasi. Teungku Malik. Akui Abu Paya Pasi ulama. Hana peugah kamoe Abu Paya Pasi nyang mukat-mukat agama. Kamoe peugah Abu Paya Pasi saja ulama. Mualem. Jak saja Mualem. Jak ju saja Mualem. Bèk fanatik buta tu. Fanatik buta droeneuh. Ira ureueng agama, ureueng hukum agama jadi fanatik buta. Bèk fanatik buta. Bèk jeuet ureueng munafék. Nyoe, bèk ka Mudi keu wakil ka hantom ikot ulama kamoe. Nyang meunan, Abang, hai teuh ikot ulama keunoe kamoe Aceh Timu ka? Beutôi. Kai na alumni Udi kan je. Ikot kamoe yue keunoe. Mualem, nyang ék blah radeh Mualem ngon si Dek Phat. Mana nyang tahu ulama di antara dua boh nyan? Blah na Ombus. Ombus, meuibeuet dan jeuet. Ombus. Mualem pih han jeuet beuet. Mualem han jeuet beuet jai. Ata di apai nyan, 2017 pih ayat nyan, ci cok bak YouTube nyoe. 2017 pih ayat nyan, ikheun 2017, 2024 pih ayat nyan. Han jeuet beuet si Mualem nyan hai. Nyoe hana piléh waki, piléh gubernur. Hana piléh waki, piléh gubernur. Beutôi. Si Lim pih han jeuet beuet, piléh gubernur keuh. Tapi si Lim han jeuet beuet cit. Teungku Malik, nyan peureté-peureté lagèe nyan keunan droe Teungku Malik. Peureté-peureté lagèe nyan lingkungan droe gerak lam organisasi untuk peugah nanggroe. Hai Malik, hai Malik. Nanggroe ada peuplôh-peuplôh spanduk, ada peugah. Hai. Malik, mata ka bleue ngon kafe, ngon awak theun keu bajèe, ngon awak muka surèe keu surèe brôk. Nyan tanyoe, han jeuet diskusi secara sehat. Lagèe nyan nyoe, neumeungon ngon ureueng-ureueng nyang memang dan diskusi sehat ka keumah ada. Untuk Nyan Malik, nyan droeneuh, meunyoe neuseutôt Simin Bulukat, nyan ileumèe nyang ka neumeurunoe nyang gadôh, mata neubuka bèk neupet, geulinyueng neupuat, di lima tutoe Simin Bulukat. Hai Bang Buyong, Bang Buyong. Payah seutôt Bang Brewok nyan, meunan. Baru na ileumèe, seutôt Bang Brewok. Baru na ileumèe. Hana masalah, Bang Malik. Tapi fitnah-fitnah watèe neujak peugah droe, neujak peugöt keubaikan. Bèk neudeungoe, nyang jeuet lingkungan droe. Cocok memang menurut droe, Bang Malik, ya. Kon nyan. Nyan na fitnah, ha. Teungku Malik, cocok Bang Malik, neuanggap gerakan untuk neujak peugöt keubaikan. Abu Paya Pasi, hai Teungku Malik. Neuseutôt Abu Paya Pasi. Peurintah Abu Paya Pasi. Wah, kui Abu Paya Pasi nyang ulama, hana lé apa, hana lé akheun Abu Paya Pasi meukat agama. Wah. Nanti, wah. Neuseutôt, neuseutôt Abu Paya Pasi. Kang hana nyoe ku, ku laén ku ap droe. Yo, aku ni nyang dah ampah ya. Kan teurimong peurintah, teurimong peurintah Abu Paya Pasi. Alah, nyoe bèk sampai peurahô. Nyang nyampung bacut ka peugah haba. Di bandaran ka ureueng nyang hana. Ilôn lagèe awak droe kupeugah si abang kan, meunyoe kupeugah awai, meunyoe almarhum ék keu gubernur, awak droe kan geupiléh lôn meunan cit, meunyoe Abu Paya Pasi geuék keu gubernur, lôn phon droe keu. Malik Bidin lah, betul. Peutimang aju. Alah, Teungku Malik.